Nawr, yn y fideo yma, dwi'n dangos i chi sut i ddefnyddio lluniau o'r we. Nawr, i cael lluniau o'r we, gallwch chi mynd ar Google, ac beth gallwch chi wneud yw wneud siŵr bod chi'n taipio mewn i Google Images rhywbeth tebyg i beth bynnag chi eisiau chwilio. So, am fan hyn dwi eisiau ffindio CRM, so fi'n taipio mewn star, a wedyn beth y da weithio os fi'n defnyddio y PNG. A wedyn, eto, dwi'n dewis labelled for reuse with modification. Achos cyfystyr mae hawl gyda chi defnyddio unrhyw llun o'r we, mae angen chi weithiau jyst defnyddio'r lluniau sydd â hawl gyda chi defnyddio. So fi wedi defnyddio, gael ei gweld nawr pa dwi'n mynd i ddefnyddio. Fi'n defnyddio'r llun yma. So fi'n clicio ar y llun yma, rwy'n bwtwm ddeall y goden, a wedyn fi'n gwasgu copy. A wedyn, yn Fireworks, dwi'n mynd i just Control V, a wedyn i paste o fe mewn. Nawr, chi'n gallu gweld fan hyn bod yna cefndir gwyn, ac dwi'n mynd i'r teclyn yma, Magic Wand Tool. So, fi'n clicio'r Magic Wand Tool, clicio ar y gwyn, a wedyn fi'n gwasgu'r bwtwm Delete. Nawr, chi'n gweld mae dil wedi cael ei ddewis, so fi'n mynd lan i Select, a wedyn gwasgu Deselect. A beth dwi'n mynd i wneud nawr, gwasgu'r saith na fyna, a lle symud hwn lan fan hyn i'r cornel. Nawr, jyst llun syml yw hwnna o'r we, gallwn ni cael llun mwy cymhleth o atasau ni esa. Ac beth na i hefyd, dwi'n mynd i copio hwnna a dwi'n mynd i rhoi e lan fan hyn hefyd. Nawr, os chi'n sylwi, maen nhw jyst nawr ar un state. So beth gallech chi gwneud yw copio hwnna, so Control C, mynd i'r state yma a glido fe mewn. Mynd fan hyn, Control C, mynd i'r state cyntaf a glido fe mewn. Nawr, achos mae'r ddau state gyda fi fan hyn, a mae'r lluniau mewn gyda fi hefyd, beth dwi'n gallu gwneud, dwi'n gallu addasu rhain tamau bach. So gallu ni mynd ar pot paint os ni se, a wedyn newid y lliw. So nawr, os chi'n cofiwch, os chi'n cael camgymeriad, gallwch chi jyst gwasgu hwnna. Am ryw reswm, fi hwnna ddim yn llan o lan, ond dim ots. Ac gallwch chi gweld nawr, os fi'n gwasgu play, mae'r serie yna'n fflachio. So dyna ffordd i chi cael lluniau mewn i Fireworks o y we. Nawr, un peth, os chi eisiau ffeindio rhywle arall i gael lluniau, chi wastad mynd i pixabay.com i gael lluniau hefyd.